Þetta er Theodór píanoleikari. Stendur því bara býsna vel. Það er að reyna að borða að taka hana. Briljant. Nú erum búin að stilla hann þokkalega og orðinn heitur og fínn. Það allt annað gangur. Hljóðlátur og fínn. Svaka háaði. Rosa lánaði með hann að startara. Það bara rétt snýr lyklinum, þetta eins og langkrús er áttatíð, sko. Bara snillt.